Tali bata selesai. Batu tu. Gabe majalah orang sengari yang mohon amuna bet pamat tali bata. Aduh maju amang. Amang na gabe. Asam giat gabe horas jakka ulah nyakka ulah ton. Gabe ma aku na horas. Ay dian na berlebih hurang kaulan ni raja ni hula-hula semua orang. Alo luhut tu, tu raja ni tua, raja ni dapat, semua ni nak kena tasuri pada. Alo luhut tu mang. Gabe ma totong jala horas, sianjur mula-mula tompak. Asabain maju amang gudang mula-mula. Asabar mula gabe, marmula dohot horas. Hop hop. Baik mama, godang sukai.
lobi raja ni baba no akatu nabi wona ko ndo ko nani ari nabi bajo mam godang pana wono won
Nangkor awal Bapak Tagadi. Oh, oh,